salsa. Yang pertama ada 4 ubi ungu. Yang kedua ada susu kental manis 2 saset. Yang ketiga bubuk puding. Terus yang ke-5 air. Alat-alatnya akan disebutkan oleh Ezra. Yang pertama ada blender. Yang kedua ada cup kecil. Yang ketiga ada panci. Yang kelima ada kukusan. Yang keenam ada peso. Yang ketujuh ada telanan. Yang kesembilan ada panci. Ya. Sekian presentasi dari kami. Terima kasih. Terima kasih. Dadah. Aduh.